country. Yung nauto ka. Part pangit. Wait lang. Tigas. Patay tayo si tralala. Rin natin lang. Yun. Ito na. Hoy, hanapin natin. Boom! Pani! Boom! Ano? Nakatayo ko. Okay, Saan naman ba yun? Tignan mo maing. Tignan mo maing. Maing! Kinig ka! Kinig ka main. Kanina sinusubo yung titi ko. Nga, sir. No? Sir Maing, no? Trallallero trallallà, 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 Ano? Takot! Katulad ni Tungtung Saur lang, no? Pero ako ata si si God. Kapag may pamalo si God. Pasin kita. Ipakita ko na tralalero. Parang anong, non-waste. Don't waste, die. trallallero trallallà, trallallero. Wiggle. Di ko alam. Tanong mo sa mga. Uy, may kukunin si Do sa Grua Garden. Bro, kasi tralalero naman parang siya naman yung Trallallero trallallà, trallallero trallallà. Tralala. Pero siguro na yung ludo sa melo. Bakit nakatumba si tralalero tralala? Alam, nakaganon no. Uy, dito! Yun ang nakatayo ko. Trallallero trallallà, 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 trallallero. Kung mga ganon, isda. Parang lalam. Kapag sabi isda, sabi ng naturo. Kaya pagkaspaw ng tralala. Magigano yan. Trallallero trallallà, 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 trallallero. Hindi. Kapag ano, pag sinasakiba ka man ng iba. Ay, tralala, tingnan mo yun, yung ilaw. Dapat light ka. Dapat ako sinunod tung. Trallallero trallallà, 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 trallallero. Diba? Sakto. Takot ka lang kasi. Na may Tungtung Saur. Diba? Hindi, ito kasi yung crucifix. Oh. Yun o. Meow. Dito lang doon tayo sa may crucifix. Parang dito yun. Trina. Trallallero trallallà, trallallero trallallà, Tigas. Sorry. Lucky. Naging unlucky. Trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero. So, namamatay siya kapag naapak niya yung pamalo niya. Ano? Kung inapak niya yung pamalo niya, adik niya yung sarili niya na parang anomaly doon.
Namatay siya eh. Siya wala ng dugo. Kung tungtong corner, Trallallero trallallà, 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 trallallero trallallà. kung pinalit ang tungtong sour ng ano, mas parang ni Cappuccino kasi Hindi magiging pro na siya. yung ano yung isda, naging Ano may hindi kapag yung isda niya. Yung isda yung parang si Tralero na yan. Trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero. Alam mo ba? Pangatlo na yan, hindi ko pa rin na ano. Ano ko mayapit? Lucky talaga ako kapag end na. Ayun. Isip ko. Uy! Trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà, trallallero trallallà. Papatayuin ko to. Eh, Papatayo ba yan? eh. Unlucky! Bro. Unlucky. Ay, God. Uy, ay, lucky talaga yun. Kaya, Oo nga, lucky. Trallallero trallallà, trallallero trallallà. Ang duga mo. Ano ka eh? yung taga. Oh, Peres Kel. Last na to. Kikidnapin ko yung lahat mong anak na ano, gumagala. Pating. Oo nga, yun oh. Ang gumagala oh. Trallallero trallallà, trallallero trallallà. Ah, wala na. Bakit siya lumayas? Sabi niya. Wala na. Part 7 naman guys.